Tu-in ah hiah Sia Bial Mang, ka Pa Mang, amah pen naulak beh hi-in ah, amah i kanna tawh kizui-in Zomite tangthu khat dong nuam ka hih manin ah, a senpi dia le Pa Mang dong le. I theih leh senpi ven cin, i theih loh tawh kituak leh bel hong senpi kei ve. Nang theih dan tawh kizui-in ah maw, hih Zomite i pianna bulpi teng bang hi, bang teng pan a koi danin hong kipiangkhia hiam, khat le khat i gen dan kibang nia nua lo ei ciangin maw, nang i research na bawl dan a bang dan hiam cih hong gen suk dih le le. Lungdam ei le. Ei mite pen Noah i khang panin ah tapa thum a neihte lakah ei pen Shem i tate hi-in ah, tuate pen Mongoloid na kici-in ah, Mongoloidte pen nam thum a kikhen. Gangawh biakna neite pen Mangte in ah Semitic race a cihte hi-in ah, Semitic race sung panin ah Hebia Israel nam i cihte zong a na ka hi-in ah, hih a dang nam nihte pen biakna nei lo, Russia gam a tungtote biakna nei lote hi-in ah, tuate hi Asia gam ah a teek, a sih tawh Asia gam ah a kithehthangte, gangawh biakna nei lo, anteh theipuam, lohing pak peuh tawh a biate, tuate nam khat hi-in ah, ei pen gangawh biakna neite, hih mi pen Semitic race kici-in ah, ei sung panin ah, tun Phoenician kicite, Assyrian kicite, Arab kicite, ei mite tuate pen Semitic race hi-in ah, i pianna pen Mesopotamia, Ancient Near East a kicina, tua teng tu lianin a ci lehang, a muzian lian Sumerian gam a kici pen Iraq gam, a tawh lamah nidang in ah Eden huan i cih khawng zong tua lam hi-in ah, tua lamah Sumerian gam om in ah, BC 3500 hun pawl in ah, tua kham tungah suang kiu li nei, foursquare, i phuhte bang tektek, Mangte in obelisk a cih tuate zong tua takah kiphut. Tangthu gelhsiam scholar masa William Shaw in ah, Sumerian gam koi ah om hiam ci-in hong dot uh leh, North East India mual tung tengah Sumerian gam kituah hi. Hih thu pen kipsakna siltuk theih thu hi, a ci sia nai ve. Tua in ah ei pen Sumerian te hi-in ah, Semitic te zong hi-in ah, Mongoloid sung panin gangawh biakna neite, i minam a bulpi a nak tua hi. Maw, hih bang hih thu bel zang ei het kei veng maw. Ka zak cilna hi ei tua bang bel. Lungdam peuhmah ei. Tua ahih leh, hih ei Zomite Mongolia suan zong kici suksuk ci dang, Sumeria suan zong kici suksuk. Koi ciang pana Mongolia kitung suk ei a le Sumeria pana? Mongoloid cih pen, ei pen Mongolia cih pen, Mongolia taktak a zong kiteng khol lo in ah, ahi zong a Mongolia i cih pen, tua Tibet sak deuh, Gobi kung mi, tua khawng zong Mongolia hi. Tua khawng lampi a, hua lam pan a, nitumna lam pan a i pai phei teh tua teng, Mangte in ah Silk Road a cih, tua lampi tungtawn a Sen gam kitung, Tibet kitung, a Mongolia tua lam zong kikan ahih ciang a Mongolia cih tawh kam a na zong hi in ah. Ahi hang ei lian pen Mongolian tawh kisai lo. Ei pen Tibet panin ah Sen gam a tung, Sen gam panin ah, Sen gam laizang pawl ah teng in ah tua panin ah Kawlgam a lutte. Tua ciangin ah ei Zomi kici namte pen Assyria panin ah 722 in ah Assyria panin ah gal a tam luat ciangin ah nisuahna lamah gamthak zongin na pai in ah kum 3 le kha 3 a pai zawh ciang Sen gam, tua Piken nuai lam, Honan kici, Ngaizang khawng zong kici, a mun min tuni dong Zohoih khawng zong kici, tua munte a Zomite tungin ah tua hun laitakin ah i sanggam, ei Sen gam Assyria pan a paite, Sen gam i tun ma kum 900 val lai a Sen gam a tungkholsa i sanggamte lakah Chin kicite tawh Honan a kituah in ah, tua tak panin ah pawlkhat Japan gam na pai, pawlkhat Taiwan ah na kumsuk, a tamzawte Kawlgam ah na lut in ah, Kawlgam panin ah tua Indochina kici, Vietnam, Laos, Cambodia gam tengah a kithehthang kikte, tuate zong Kawlgam mah pan a pai hi in ah. Tu lianin ci lehang, ei pen Chin le Zomi kigawm. A yang tua Chinte zong dena i gen masa Sumerian hihna munah Sumerian hi khawm. Semitic hi khawm. Hi na Sen gam a tunte mi khat ahih ciangah tua Chinte le Zomite, Zomi cih takte Israel nam ahi ve. Zomi cihte pen Israel sunglutte ahi hang, tua Semitic a ute Sen gam kum 900 val a tung masa zawte zong amau a tungin Miu kici, tuate Cho kici. Tuate pine nga kikhen in ah, Chu tawh, Chi tawh, Chin tawh, Chin tawh, Sung tawh. Hih amau i pine nga a laizang bang Sung ci pai ve, tuni dong ei mau pa tawh kibang la. Ina, tua pana BC 1122 kum a pine nga na piang ina, tua pana amau unau teng zong a unau a gal kineih nei ina, Zomite tun tak ciangah Chinte pawl pen na kigawm khawm ina, vai na hawm khawm, tua dan ei nisuahna lam i tun zawh maw, i tangthu tua dan. Tua hileh hih tua i gen dan hileh ei Zomite Samaria minam pana Chinte khawng tawh Zomite khawng tawh kigawm suksuk ina Zomi hong kisuak ci mai ni. Hih i piankhiatna ei kei theihna ciang bang Mongolia pana kipiangkhia cin maw. A hiang i bul kan zawng deuh ciang Samaria te le ei Zomite ngeina a kibatna teng bang zah taka kibang hiam maw? Samaria te ngeina le ei za a kibatna pen hih ci-in ah, ka lot ngah pakin a gen ni ci leh. I mualsuang phuh. Tua ciangin ah mualsuang tektek lakah zong tua kiu li nei, Mangte obelisk a cih tuate, tu lianin ah Suangzang le ko khua bang a muh theih om lai ve. Tuate Samaria, tuate kiphut. Tua ciangin ah a nek, a dawn, a cin, a anhuan ziate, a sila khawi nop zia uh, tuate, tua ciang Zozu, Zozu pen a duh phat mahmah dan uh. Duh bek loin Zozu pen amah an pia a nei uh, tua hun pek pan a kipan uh, zu duh namte. Tua ciangin ah tapate bek ngam luah a vawhna uh. Tua le nupa kitenna munah, pasal khat, zi khat, khantawn kitulpih. Tua ciangin ah khangsimna peuhmah numei khang pan kisim loin ah pasal khang panin ah kisim. Cihte Sumerian ngeina. Mo kikhak nading tungtang ah zong bang le bang le numei lam i sanggam suahpih a nu a pate in ah a thukim, a lungkim thupha a piaknate, tuate thupha om ci-in ah a sangte. Tuate nekte dawnte a ci leh ah, mimte, tangte, an pia a neite. A tak a tuan panin ah Kawltu cih khawng tunna khempeuh ah a Sumeria hun pan a kipanin ah tuni dong a cing paisuakte. Tua ciangin ah kizepna van cihte khawng, keppi cihte khawng a tawh. Tua ciangin ah tua hun in ah lai taktak a neih loh hangin ah leitung a lai lakah a upa pen a kituat Sumerian text a kici, Zecharia Sitchin a min zong. Tua Sumerian text a kici a mualsuang thupi penpen pen Zecharia Sitchin kici in ah, tua i minam min, ei mite i a Chin deih tawh a deih lo tawh, a Chin deih tawh deih lo tawh a hi khawng. Tua Zecharia Sitchin, Chin cih pen tua Dim khawng, Khuano khawng, Teizang khawng in Chin ta, Chin ta, Tedim lamte na Khin ta i cih. Tua khin le tua chin pen a kibang. Tua in a Mang pau in ci leng establish kici. Kui tun ei, phut zo ei, mualsuah ei, lam zo ei, sem zo ei cih pen, tua pen chin cih pen tua hi. Min masa bang a kipat cil tua pan hi in ah, i min nangawn a kibang lai. Hi in ah, i nuntak zia pen mipilte in ah ei mai-ah a na cih bek hi lo in ah, tuni dong in ah khamtung ah i nuntak zia le Sumerian hun a BC 3500 hun a nuntak zia pen ei a pen a kilamdang nai mahmah lo. A kibang den lai. Lumuyi kizop ziate bangte khempeuh Sumerian tangthu sungah Sumerian te nuntak zia pen ei a tawh a kibang. I mawk maw, tua hi leh theih ding khangthak a thei nai lo hial mi tampi tak om in pen maw. Kei zong tua lakah pa hi na tuni tua thei kha ka hi te a kisam in. Tua leh ei Zomite i kiten, i kipi ciangin ah ngeina bangte kizang a, ei Zomi sungah a diakdiakin naulak, ei bang naulak ci tak mah, naulakte i kilakna, kitenna, kimak ciangin bang dan maw, tua dan teng khat ei leh nong pi thei lai ding hiam? Tua tawh kipawl in ah mo manin ah a pan hi leh ei Ciimnuai khamtung i tunto in ah hong makaih Pu Song Thu, Pu Song Kip, Pu Song Za unau thumte makaih in ah amau teng sung panin ah a upa pen Pu Song Za hi in ah a upi pa uh en Song Mang ci in ah, Thahdote in a min a bul taktak Cong Mang kici in ah, tua Cong Mang pen Zang ah kinusia in ah amau Kawl a suakte hi. Tua in ah ei khamtung a tung unau thumte lakah a upa penpen Suan lak panin ah ei a piang hi in ah, tua lakah te ngeina a ci lo. Inn pigui paipi pen Thahdo sungah Sittho, ei lamte in Sittho ci in ah, amau Sitlo ci in ah. Tuate in ah mo man pen sialpi sagih manpi in ah, sialpi sagih in ah. Tuate suktete khan tak ciangin ah, suktete khan i cih pen a beisa khang 15 pan sukte khang a om pan ahi ve. Sukte uk hong khan tak ciangin ah amau sialpi nih la. Tua in ah ei a dang teng khempeuh in ah, ko zong beh thupi pawl hun a ci nuam tengin sialpi khat le a ta a ki ahi cite zabo kici ahi ve. Sialpi khat le lang ci leng zaw kici thei mai hi. Tua a la pawl, sialpi nu ta a la pawl om in ah, Guitete bangin ah sialpi le zabo, suktete zom ah, tuate eite in ah, i pu i pate in ah kiniamkhiatna na zang in ah sialpi nu ta na ci ziau. In ah sialpi nu ta ei i man bang tua hi. Tua lo beh dangte in ah pawlkhat in ah ei a bangmah in ah sialpi nu ta a ci pawl zong na om. Tuate sialpi khat, a tamzaw pen sialpi khat. Tua pen manpi kici in ah. Tua zawte manke zong kici. In tua Khalkha gam lama Zotung, Zophei, Mara, Lautu, Senthang, Zokhua cihte zong ei sanggam i Ciimnuai mipih mah hi in ah, tuate in ah amau mante ci, ei lamah manke ci in ah, tua pen khanglui lai in ah, Mangkang sum a kizat lai in ah, lumai kici in ah siktang, tang 12 kizat. Tuate thu a kigen tak ciangin ah, mo lam pana thusungte le motal lam pana thusangte a lang nih panin, a lang nih tawh khawmin a sabuai tungah gatang kai ci-in ah gatang tawh, gatang tang 12 tawh. A taktakin ci leng tulai Kawlpau in a tei uh song i cih gatang kikhin in ah, a masa penpen in ah a kibang kim pen, a common penpen in ah ka lak ciangin ah, a masa penpen in ah thu kong honna ci-in ah, Gata tang 6 khin masa. Tua tawh thu sungin ah zu hawm in ah, sang taktak ding hiam, sang taktak lo ding hiam ci-in ah, mo neite a lemna mun khat, inn tung khan ahi zong, inn pang khan ahi zong, an buk sung ahi zong, a lemna khat ah kituah in ah, a san leh tua tang 6 teng pen hong sang ung ei ci-in ah, tua ci-in ah, sabuai tungah a mun khin in ah pang khat ah koih. Tua panin ah mopi dingte in ah a ban zom in ah lungdamna thu zong pulak in, a ban ah a ken uh tang 12 lakah tang 6 cian lai pen tulpi sum san kici in ah gatang tang khat. Tulpi cih tak ciang a Mangten clan priest, beh, innsungpi biakpiakna. Innsungpi pen thoih hi lo in ah, innsungpi a kibia pusa pasa te bawm a, vantung Pasian innsungpi pan a kibia. Tua biakna beh tulpite bek in ah, salu laih ding hun ciangin ah beh tulpite bek in ah innsung biakpiakna hong sep sak ahih manin ah tua beh tulpite in ah mopawi a kineih ciangin ah tua tulpi sum san ci-in ah gatang tang khat. Tua ciangin ah, a min nua ding gatang tang khat. Tua ciangin ah pute a ding, ei mite in ah pute pen kithupi bawlin, pute le lamtung kici-in, pute kilem zo ngei lo ci-in ah, mang sung bangah singgah lakah min penpen hai kung i mangmat leh pute mangmat hang ei a ci liang e. Tua in ah pute pen a kilim bawl ahih manin ah pute sum san ci-in ah tang khat. Tua ciangin ah tang thum a cian lai pen khua pawlkhat ah thal loh kici in ah, khua pawlkhat ah bangkawpipa kici. Khua pawlkhat in ah, tua tegel mah ci pak ni. Thal loh i ci zong, bangkawpipa i ci zong, tua in ah tang thum sang in ah, tua gatang teng thum pen a thu a sian zawh takteh England sum, nidang in ah i pu i pate hun lai in ah England kumpinute, kumpipa King George te tuanna lumai a kici tuate a thu a kisan zawh ciangin a gatang teng pen a tazoh sonna hi in ah, tua teng pen sik tang 12 tawh a gatang tengteng in ah a sik tang ki-ap. Tua sik tang khat i cih pen tu laitakin ah 70,000 bang tawh kituak hi. Sialpi khat i cih pen tu in ah teng 8 val bang man ta i te. Tua man tawh tuat lehang, tua sik tang khat i man pen 70,000 bang hi in ah, tang 12 man ke, mante ah tua teng pen 10 nih mun sagih, 840,000 bang, tua teng pen man ke, mante. Tua hi in ah, tua a masa penpen a thusunna tang guk pen a kisan tak ciangin ah nute, nu i tan. Nu i tan hi in ah, tuhun ciangin ah biakna sungah numan peuh i cih thotho, angkhen peuh i cih thotho. A kipatcilna numan zong hi lo, angkhen zong hi lo, thu kong honna a kisung tang guk pen a khiatna nei hi in ah, khanglui lai-in vok tuk thum khat man tawh a kikim dah, tua tawh thu kong a kihong hi. Tuhun ciangin ah, sik tang tang khat cih khawng a man tawh tuat kei lehang, ciamnihna tawh kibat hang, a man tawh tuat lehang, mo kipina ah a manpite, tua le hih mankete, mantete kigawm pen mo khat leina, mo khat khakna, tuhun man tawh tuat ni ci lehang, teng 20 bang a bei thamtham hi in ah. Tuate manpi thu ah, a thu in ah tua manpi pen beh a tiamat kipiuhna, behgong tenna cih peuh hi lel in ah, a taktak a kipiak uh ciangin ah sum lei sum zuak a tanute man a kisang hi zenzen lo. A lom a zong thak a thuah piak sangin ah piak thum bang a kisuah kideih zaw. Kei ka pi Sawni man pen na pate sung hi in ah, nau la khausa sungah kicite hi in ah, ka pi Sawn Pi Vung Non man bang a tapa kei Min Pu in ama tangval ciangin ah ama lawhsa tawh a nu man pen a thumvei piakna ka pu tawh paikhawm a Tungzang pute in ah a piak pen ka pute in ah khanglui man kipiak ngeina man taktak hi. Piak khat in ah sum kilei sum kizuak bangin ah thakhat a kisang zong hi lo hi. Haksatna omte in zong sialpi khat man pen beltano thum khawng zong tawh hih taubel khat khawng zong tawh maw, hihte a man ding tanin ah bel thum bang a piak zawhte sialpi khat hi ei ci a kisang lel hi. A thu ah ki-itna a piang nai lote zong piang phot ding, piang masak pen a kilawm hun a pia ding. A zaw diakin tapa neih hun ciang pen, a zekai penpen tapa neih hun ciang khat pen piang masak khat vei pia teitei. A kikal ah lem bang a pia ding, a thumveina manpi sun pen a tate i a gol khit, pute a dingah a tute a khuatheih khit bangin ah man kipia pan leh tuate pen khanglui ngeina takah a manpha a ngaihsut uh hi. Sum kilei sum kizuak nam hi loin ah ki-itna, sung le pu, tu le mak kizopna, foundation, ki-itna foundation pi khat a lamlam uh, a lamlam uh ahi ve. Tua hi in ah, tua den ah mante i cihte, manke i cihte pen a ni a siang, a ni a neih loh theih loh hi in ah, manpi pen khanggui kizop tohtohna dan a a pai theih pen tua pen a limci a ngaihsut uh. Tua hi in ah ei i biakna pen a thupi mahmah vive hi in ah, i biakna, Khristian biakna hong tun takteh ei i biakna a thupi zia Mangkangte in zong hong theihsak, thupi zong hong saksak. Ahi hang i ngeina tawh hong koih leh zu tawh kisawh den kei in ah, zu nek pen gina lo mahmah. Khek le kikkik, thok nawn kikkik, khua sunga zu nekna phual khat a om leh khua sunga zu a thosa khempeuh a bei dong a a ne mang thei. Tua dan a zu nete ahih manin ah Mangkangte i ngeina hong nusiatsakna a hang pen i zu duh, zu duh lua minamte i hih man a i ngeina hong nusiatsak hi in ah, i ngeina pen leitung a mizung taktak, mibul taktakte ngeinate ei sungah a om gige. Cih danin tua kitenna zong, tua ciang ah tua vai tawh kisai in ah a masa penpen i zu sawt piak thu lehmat kik le hang, tang ngeina man lian in ci le hang, nang hong zong ding na u sumpi ten, sum ahi mate, na pasal, na u Mung nu le pa in ah, na nu le na pa kiangah zubel tungno a gol zong kisam lo. Hihte no khat tawh zingsang, nitak a zong pai lo, zingtung khawng a pai in ah, midang om loh hun a, na u Mung i nu le pa le na nu le na pa zubel hihte no khat hong tawi in ah, tua tawh kihona hong nei in.